Mubunge wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti, naugite makagwatanira monthe ta atongoria nikenda gukiria South Imenti. Akiaria, Mwiti nenderete Akenya Labour Day imbega, akiuga kwina ubatu bwa akari kwambararia ubandi wa miti nikenda kumenyera na nkinyagia kubwithia wega riera. Mutugi Kare ena riboti ino. Kanya gaka ka ku wish antu ba South Imenti na Meru yonthe Labour Day injega. Ni mubunge wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti akirita ntumiri yawe ya ntuku ya ukungwira ariti ngugi, aria uritie thirikari gutigira ni kuraithiria ariti ngugi bonthe kagitene aka muturire na uchumi bukirite na iguru. Ncokerie aiti ba ngugi bonthe nkatho ni uria baitite ngugi ndene ya South Imenti kugeria gukiria maisha jao na gukiria South Imenti na Kenya at large. Thirikari ya Kenya bone uria bakomba gukiria maisha ja aiti ba ngugi, niuntu maisha ija momo, economy itikari bwega, into biao batikumba kwithirwa baina thoko injega, bacwirwe thoko kenda bomba gwikira mbeca mukone. Nkuruki kiri Mwiti, narombete akari ba Meru gutigira kagita gaka kuri na mbura, ni bakwanda miti imingi gutigira riera ni rikugaruka, na kinya miti iria ikomba gutethereria miuro itikome na mpwi, kenda kugia na ruuji rwa kung'ana. Twone tukwanda miti. O muntu none akwanda miti kuuma 10 gwitia bwa iguru, antu aria gukwithirwa kwina kaanya ga kwanda muti miankene, babarene, kenda tuumba kwona imera. Muthiene, Daktari Mwiti naugite agatigia na kuritania ngugi na atongeria bonthe, baria bathuri na kinya baria batithuri, akiari na mworoto jwa kuguna mukari wa South Imenti na mirandi ya witi na mbere. Baatwi twi South Imenti, na mono mono uuni, ni ngwitaniria ngugi na elected leaders, mono MCAs bonthe ba South Imenti, na nkwitaniria ngugi na ngavana wa Meru County, amwe na senator, kenda tuumba gukuria South Imenti, na tugwatanirite uju South Imenti ikomba gukura bwega. Na turi atongeria ba Meru yonthe, twitegeera uria tukomba gwita bwega, twarie na kanyua kamwe, tukurie Meru, na twithirwe twina sauti ya Mount Kenya East. Kwou, buge baatwi twi South Imenti, turenda gukara bwega, amwe kinya na atongeria baria twari nabo kuurene, tugwatanirite kenda tuumba gukuria South Imenti. Nkiripotera nteto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.